Y cyfryngau, uned 3 a 4. Wyt ti'n hoffi gwylio'r teledu? Ar y cyfan ydw. Mae rhai rhaglenni da, ond ar y llaw arall mae llawer o sothach hefyd. Pa fath o raglenni wyt ti'n joio gwylio? Fy hoff math o raglenni ydy sioeau quiz a sioeau reality. Maen nhw'n ddoniol ac yn gyffrous. Pa fath o raglenni dwyt ti ddim yn mwynhau gwylio? Mae'n gas gyda fi rhaglenni dogfen a natur achos bod nhw'n ddiflas ac yn ddibwynt yn fy marn i. Wyt ti'n cytuno bod gormod o drais ar y teledu cyn y trothwy? A bod yn onest, mae llawer gormod o drais ar y teledu. Mae'n ddiflas ac yn wael achos mae plant yn copio'r pethau maen nhw'n gweld. Beth ydy dy farn di am operau sebon? Dwi'n credu bod nhw'n dda achos bod nhw'n ddiddorol iawn ac yn trafod materion go iawn. Wyt ti'n gwylio'r teledu dros y we o gwbl? Bendant, mae Netflix, Sky ac Amazon yn wych. Dwi wrth fy modd gyda dal lan ar rhaglenni yn fy amser fy hun. Ydy'r cyfryngau cymdeithasol yn beth da yn dy farn di? Wel, dwi'n defnyddio gweplyfr a Tumblr yn aml. Maen nhw'n gyfoes iawn ac yn ffordd gwych i rannu syniadau. Oes digon o gylchgronau da ar gael i bobl ifanc? Nac oes wir. Mae llawer o bethau i blant ac oedolion, ond dim llawer i bobl ifanc. Dylai fod mwy o ddewis. Y cyfryngau, uned 3 a 4.